to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Oh Lord my God, when
Shalom, saudara dan saudari, dalam nama Yesus Kristus. Kita sangat bersyukur pada hari ini kerana diberikan kesempatan untuk bersama di dalam EDYC Faithline musim yang kedua. Dan saya juga ingin berterima kasih kerana diberikan kesempatan untuk menjawab soalan-soalan yang kamu semua telah pilih agar dapat dikongsikan bersama. Pada hari ini, saya akan berkongsi daripada pertanyaan yang saudara dan saudari telah pilih, yaitu, adakah salah untuk Kristian mengekalkan adat tradisi dan pantang larang lama? Sebelum saya menerangkan dengan lebih lanjut, ada baiknya kalau kita memahami apa erti adat tradisi dan pantang larang lama tersebut. Adat tradisi sering dinyatakan sebagai suatu aturan dan cara hidup sesuatu masyarakat yang dilakukan secara turun-temurun karena ianya mencerminkan segala tindakan dan perbuatan ataupun perayaan yang dilakukan setiap hari atau musim ataupun tahun. Dan pantang larang merupakan suatu larangan keras terhadap suatu tindakan berdasarkan kepercayaan bahawa tindakan ataupun perbuatan tersebut terlalu suci atau terlalu kutuk untuk dilakukan, dengan erti kata lain dalam bahasa Iban, iaitu penting kembali. Di Sarawak khususnya, terdapat banyak sekali adat tradisi yang masih diamalkan sehingga hari ini. Antaranya sudut budayaan, bahasa, etika, sosial, rutin kehidupan, keagamaan, dan kesenian. Begitu juga dengan pantang larang. Sebagai contoh, pantang larang yang popular dalam masyarakat Iban harus menyentuh makanan sebelum melakukan sesuatu kerana takut empunan ataupun punit. Tidak boleh makan haiwan. Ini takut menjadi gila ataupun bodoh dan banyak lagi. Dalam kita memikirkan hal ini, haruslah kita melihat berdasarkan Alkitab. Adakah Alkitab pernah mengatakan hal tersebut? Ataupun adakah hal tersebut bertentangan dengan Alkitab? Ataupun ianya berkaitan? Sebagai contoh, perayaan Gawai dahulunya dirayakan kerana masyarakat Dayak berpegang kepada kepercayaan pagan, yaitu mempercayai wujudnya banyak Tuhan dan dewa, malahan burung, sebagai tanda untuk menghormati dan memohon dewa semangat padi, yaitu sempulang ganal, supaya memberi hasil yang banyak pada tahun yang akan datang. Tetapi dalam Alkitab, umat Israel menyambut pelbagai jenis perayaan dan mereka menyambutnya sama ada sebagai aktiviti keagamaan, tanda peringatan, atau kesyukuran. Seperti di dalam kitab Keluaran, bab 12 ayat 14. Tuhan mengarahkan umat Israel menyambut perayaan Paskah bagi mengingati Tuhan yang telah membawa mereka keluar daripada perhambaan di Mesir. Dan ada banyak lagi perayaan yang umat Israel sambut. Dalam gereja hari ini, kita menyambut Hari Gawai Dayak sebagai tanda kesyukuran kepada Tuhan kerana penyertaannya. Orang Kristian yang tahu dengan jelas bahawa Tuhan ialah pencipta alam semesta juga perlu dengan hanya memuliakan dan mengagungkan Tuhan. Alkitab memberitahu kita Tuhan yang mencipta dunia dan segala isinya di dalam Kejadian bab 1 ayat 1 dan Mazmur bab 124. Jika sesuatu tradisi tersebut melibatkan penggunaan darah, genselan, korban persembahan, piring, korban haiwan ataupun bomok sebagai pantaran. Hal ini termasuk dengan berubat dengan bomok, yaitu manang, dan memanggil Tuhan lain, bebiang, menyembah Tuhan berupa objek, penting, ataupun ingkrama. Hal ini sama sekali bertentangan dengan ajaran Alkitab, kerana dengan satu persembahan
Dia telah menyempurnakan untuk selama-lamanya semua orang yang disucikan dalam Ibrani bab 10 ayat 14. Dan jangan ada padamu Tuhan-Tuhan lain selain aku. Keluaran bab 20 ayat 3. Jelas di sini tiada lagi persembahan ataupun Tuhan lain yang harus disembah selain Yesus Kristus. Dan dengan kematiannya telah menjadi persembahan yang sempurna. Dalam penjelasan berkaitan dengan pantang larang, jelas hal ini bertentangan dengan Alkitab. Karena yang pertama, tiada bukti yang nyata sedemikian di dalam Alkitab. Kedua, telah disucikan oleh darah Yesus Kristus saatnya disalib. Dan ketiga, dilahirkan baru dalam Kristus Yesus. Walaupun ada yang mempertahankan hal ini dengan memetik ayat di dalam Perjanjian Lama berkaitan pantangan yang diperintahkan Allah kepada bangsa Israel yang berkaitan makanan di kitab Imamat bab 11. Ingin saya jelaskan bahwa tujuan dari pantangan mengenai makanan ini adalah untuk membuat orang Israel berbeza dari semua bangsa lain. Setelah tujuan ini tercapai, Yesus menyatakan bahwa semua makanan itu halal di dalam Markus bab 7 ayat 19. Allah memberikan penglihatan kepada Petrus di mana dia menyatakan bahwa binatang yang sebelumnya haram sekarang sudah boleh dimakan. Apa yang dinyatakan halal oleh Allah tidak boleh engkau nyatakan haram. Di Kisah Para Rasul bab 10 ayat 15. Ketika Yesus mati di kayu salib, ia sudah menggenapi hukum Perjanjian Lama di Roma bab 10 ayat 4. Termasuk hukum tentang makanan yang halal dan haram. Selagi tidak melibatkan kesehatan seperti alahan dan sebagainya, itu tidak menjadi masalah. Kesimpulannya, adat tradisi masih boleh diamalkan selagi tidak bertentangan dengan ajaran kita. Kita boleh menggunakan adat tradisi seperti tarian kebudayaan dan alatan musik sebagai suatu persembahan kita kepada Tuhan dalam memuliakan namanya. Janganlah menganggap adat tradisi itu suatu hal yang harus ditinggalkan dan dibuang. Tetapi selidikilah maksudnya dahulu berlandaskan Alkitab. Bagi pantang larang sememangnya tidak dibenarkan karena jauh terpesong dari Alkitab, karena melibatkan pemujaan pada Tuhan-Tuhan lain. Hal ini sangat jauh dari ajaran Kristen. Kita seakan tidak mempercayai pekerjaan Allah dalam kehidupan kita, sehingga kita menduakannya. Saudara dan saudari, ingatlah, setiap perkara yang kita lakukan hanya untuk memuliakan Tuhan, bukan benda lain, karena kita miliknya. Jika hal tersebut tidak memuliakan namanya, janganlah kita lakukan. Karena ia akan merosakkan image Allah yang telah diberikan kepada kita sejak awal lagi. Gunakanlah Alkitab sebagai dasar pertimbangan kita. Tuhan memberkati kita semua. Amin. How great